Öncelikle sigara içiyor musunuz? Bunu sorgulamanız lazım. Çünkü biliyorsunuz ki öksürük irritan bir maddeyle oluşur. Yani herhangi bir gıdanın da boğazımıza kaçması bizi öksürtmeye neden olur. Öksürük bir reflekstir. Yani vücutta solunum yolunda bir irritan maddenin, yabancı bir maddenin dışarıya atılması için gösterilen çabadır öksürük. Yani öksürük sadece viral enfeksiyonlarda olmaz, bakteriyel enfeksiyonlarda olmaz. Hele hele Covid enfeksiyonunun tek bulgusu da öksürük değildir. Öksürük sadece koronavirüs enfeksiyonunda olmadığı gibi koronavirüs enfeksiyonunun da tek belirtisi öksürük değil. Hep söylediğimiz şey bu semptomlar zinciri, yani belirtilerin bir arada olması gerekir. Tek başına öksüren bir kişi kendisinde koronavirüs enfeksiyonu olduğunu düşünmemeli. Ama hep söylediğim şeyi tekrar ediyorum. Yüksek ateşiniz varsa, boğaz ağrınız varsa, elbette burun akıntısıyla beraber öksürüğünüz de varsa mutlaka bir sağlık kurumuna, enfeksiyon hastalıkları uzmanına, acil hekimine, dahiliye uzmanına, kulak burun boğaz uzmanına, ama hepsinden önce tabii ki aile hekiminize lütfen müracaat edin.